Hi friends, lamsok norokno ani channel o. Friends, nokni bwkhao kaisa swngmung tongwi mano, YouTube bahai khe rang ri tei YouTube bahai khe income khlai. Bahai khlaiwi YouTube account khuluknairok eba YouTube o video danairok bahai khe income man. Amo twi no tini salainai friends, norok naitongni plan se phai jora, phai chwng hwnkhe o video no chwng chenglai siwano. Hwnkhe friends, YouTube bahai khe rang ri hinkhe, YouTube bo hai khe rang rio, nini channel o je video upload khaimani, a video monetization enable wngjak, advertise wngjak hinkhe, je nini video ni je advertise rwui je income wngmani 100% no 40% borok narago YouTube company, tei 60% YouTube de creator rokno rio. Hwnkhe 40% hwnkhe YouTube company narago, tei 60% hwnkhe ta creator rokno rio. Hwnkhe naidi je tabuk koni kok nini channel o $100 wngkha, $100 o borok narwknai 40%, hwnkhe ta creator rokno rwnai bwswk 60%. Abo hai khlaiwi borok creator rokno income rio. Hwnkhe income bahai khe naidi, norok yang side nukgani advertise rimani de, advertise mo hai khe borok guriwo je creator rokni advertise no tei bisi bong YouTube o phunugo, series rokni, hwnkhe drama production rokni advertise rok nugo chwng kunu phuru, tei kwbangma company rokni advertise nugo. O advertise phunukmani no boni bo income tei chini de, chini video through twi borok phunukmani amo khe chwngno rio 60% tei 40% khe borok narago. Friends, norok sai mankha na YouTube bahai khe rang ri. Friends, hwnkhe YouTube o bahai khe rang manai. YouTube o rang manani hwnkhe chwng salbrum brum video upload ma khainai. Chwng video upload khaiwi chini channel no monetization enable khlai nangnai. Monetization enable khaikhe se chini channel o rang phaina phaiya aphuru sai manai. Bahai khe monetization enable khainai hinkhe chini puila de, puila milestone wngkha je chini channel ni first 1K subscriber tei 4000 hour watch time kana nango, hinkhe se nini channel o nwng monetization enable ni bagwi review hwnmano. Phiyaba review hophuru nini channel o tabuk pornography hai rok je picture hamya, word hamya kutukmani abo hai word rok tongkhai borok review khai phuru nini channel no demonetization khai rwnai. Tamo khe nini channel monetization ni bagwi accept wngya wngthanai. Ani bagwino chwng video khai phuru sak sakni content, sak sakni video, abo hai khe chwng swnambwi video upload khaio. Chini Tripura hasteo nugo channel, YouTube channel kwbangma tongo. Phiya aro ang nukmani buini video no tei kaisa ni video, music video phaima logi logi kwtal kwtal rang khai aroni download khaiwi nijini account o upload khai rwo. Phiya amorok chaya, amo hinkhe nwng buini nukhungni thangwi rang khogwi nama se kwlaio. Abo hai ta khlai di, nwng bo je music video khainai, jesphang khainai, bo bwswk kosto khlaiwi bini sakni kolom twi khlai borok music video khlai khna. Nwng khe abono, nwng khe bwle aram khaiwi chana naio, hwnkhe buikhe bwle kosto khaiwi chana naio. Hinkhe aborok hinkhe nini bagwi je malik, je owner, je video owner, nono bo jesphang khlai mano, nini o video no delete khaijaya hinkhe. Je owner no case ri mano, nwng kunu case ri phano nwng kunu khlai maya, nini video no bo strike ri mano, nini channel no nosto khai ri mano, abo hai. Aboni bagwi no nwng buini video no upload khaina ta chaitok di, nijini sak sakni video upload khaina bagwi chaitok di. Hwnkhe friends, tei kisa khe bahai khlai live stream khlai man. Live stream khlainani hinkhe nwng channel professional khaiwi, nini channel verify rok khaiwi, kaham khlaiwi, nini channel o 1K subscriber wngna nango. 1K subscriber wngmani pore se nini channel nwng live stream khlai manai. Gaming hui jekunu, jekunu channel aphuru se nwng nini channel o live stream khlai manai, nini face cam phano khai manai, nini gaming, nini kwbangma music hoite je everything naphuru se khlai manai eko live stream. 1K subscribe kaya sa phainto nwng khlai maya. 1K subscribe kakhai nini oro community tab hinwi kaisa tongo, ayang nini picture post khai mano, norok nukho na ani koyekta ani channel o bo post khaijak, amo hai khe nwng bo khlai mano 1K complete wngmani yagulo. Hinkhe friends, norok buji khna ang je samarok, jodi norok o video naiwi kisa phano buji kha khe tola comment khai sadi je nokni muchungmani o video naiwi nok tamo mankha eba tamo sai mankha. Hinkhe friends, norok ma khe ano sabrum brum logi tongdi, ang nokni bagwi kwtal kwtal content tisai manani, nokni bagwi kwtal kwtal content uansuknani, swnamnani abo hai ni bagwi norok salbrum brum logi tongdi. Hinkhe friends, tini bagwi aswkno, jotono hambai.